Channel, tunin video hon en kit un chi ai le thangnia Nepal a banga landslide ti dem le jinling ti dem. Ahilou ahile, gu hat jeh a tenga ha, thina mana mi tampin, mi ja le tin, thina mana tuk tau e chu va ken thai tingun, a video lang ko in ka ting. Je hi bang jeh a hung kipan ahim, koi taka pat a bang ti mi ti ahile, source khat a etna chun, amun, ahilou ahile, amun hi Nepal, China to border area, Tibet to gam kikal a Rajgwada Dam kiti a. Je hi hitaka hi video a hi animation a et ahi chun, scientist te gen dan le, ahilou le source a pat a i muna chun, natural calamities le ahi a, hi bana chun tang chunglam taka gu le dai hat jeh a, ahilou le, gu ajuk ding banga, sanga ha ajuk jo, ahung juk jeh a ha, tanga kipat a ice ho kha hung tuin tia hung chim than. Go maning ning eu pau a tang hok pi dem dan le hung lung su ke ya. Hiti kal mun ta kigen a, khat a chun ahi ahile i, je China lama hin, mun khat a hin earthquake ana um a, 3.2, mun khat a in phat vel a khan earthquake ana um a, hia kipat a chu je border, Nepal, Rajgwada Dam pen hi hita hi le hung sukhan, hiti khan, ahung kilin jeh a khan tang ho chu ice ahina bana, vuk tang ho um ahina bana, jeh a kha hung ling in. Hitia kha ahung kilin ahile, anoi lama in na kisa hoi tai na, dam panga na cheng hoi tai na, ahilou ahile hitaka kho neo cha cha ahilou ahile, ana cheng ho chu gom to kin ahi jeh a khan nasatah mai in tui chu ahung kitho a hiti chun, tang hok ti bang ahung kisem a, thakhat kut a ahung lon ahile hitiang ahi, banga in le lou te ho, achup chup na chu mang jeng, tok mang jeng ahi a. Hichu mun ni agen, ajeh chu ni ana gen u a, ahinla akhat pen hi dik ding ginchak um a, earthquake hung kipat a, hita chu gamgi jul Nepal le China gamgi jul a, Rajgwada ahilou le Tibet ta gamgi koma dam um pen hung sukhai ti chu i vak mudoh a. Hichu ahung kipat dan e, a video en leu hen, ana sa mama jeng a, tuni teng hun a hin mi ja le ti lam hi ahin na, ahilou ahile, alung le kimu nailou tampi ma chun le ahol jeng u a, hi bana chun China lama le akim avel a cheng ho hi, kilom nailou tampi um a, hi bana chun China army ho le camp ho le an suse a, hi bana chun amau army, China army ho le ahin na chan u a, tuni teng in ahol u a. Hi bana chun, hetaka hin USA, America, ahilou ahile Australia, tourism tamtak, aja aja sin dang tao ding kating, amaho chu le hetaka hin an tel u a, tuin alung u mudoh ahi naipoi, ahinla missing in aum phat a. Hitak mun hi ahile dam le hi ahi bana chun, amun hi trekking, sapte thanop chichi mo. Tangkal ho, kihui than ho ahilou ahile space den taktak a tangkal na ho, je lam tak kisai a hi foreign mi tamtak in ana visit sek u a. Tu chunga hile, je thina manna hi foreign lam tampi thi ti hi i vak mudoh a. Ian golin, tua video hi en ni tingun, ana sat dan hi vak en thei kit tingun, hia kichi dala kipat e hin, vak share a, subscribe a. Hi sanga thu hoi jo chin hon het le comment a hung gel a tin, pa um in tin.